Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, ínalla onorálla kessú aziya Ruáingga koumor hóbor loiyaré aigiyé, ARSA loiyaré Mog baile maramari óiye dé, iín óite kessú Mongdur hóbor ar kessú Busidongor hóbor. Toi zanon sá Ruáingga koumottú koumor hálotoré keén keén ódde hoçé. Toi aziya tarík óilde 20 tarík, 1 mac, 2025, aziya din óilde cómbar. Toi bái, ínalla hóbor de huá mazé eçé bicí hóbor ókkol asé. Toi foila cúruttu onoráre añí ekkán ekkán ARSA adde Mog baittú cúru gorí. Toi onorá already hoi faro de hotá, gota hailiya onorá social media mazé fúinna añí nize hoilam. Toi ARSA loiyaré Mog bai loiyaré Mongdur uttore soledde January macor 18 tarikor din endilla raitor 10 baze 15 minittu dóra dóriyoré endilla 11 baze 45 minit foijjonto, yáni der gónta hañsé hañsé endilla maramari soille hoddé zana giyé. Ze maramari uwar mazé endilla 10 zon hañsé hañsé Mog bagi ókkol jahannamot giyé, yar bade ar beca beci gali óiye de asé. Te ziínor mazé añárar ARSAr tonzimor bái endottu kessú endilla duk tuk faiyé hoddé yíano zana giyé. Te yar bade endilla uggúa bái cóhid óiye hoiyé de endilla zana giyé gota hailiya already añí fúinni de motafe, decór bútottu ze honó ki hoibó hoók na. Te yar bade bái ínol, ARSAr torfóttu aró warning diyoré hoiyé de kiyén hoddé hoilé, Arkanor mazé ehóno thaimor mazé ARSAr torfóttu onorá hoi faro, ze honó zagar mazé Mog bagi namor Mog terrorist ókkolore tuwai tuwaiyóre mare de rasta rasta óite, yar bade fara fara óite, yar bade endilla gáñthi mazé zaiyóre tuwai tuwai baijjadde. Te etolla bóliyóre endilla Arkanor mazé táki de ziín niki awam pablik ókkol asé, especially Mog koum ar de oinno oinno koum ókkol ziín asé, ítara óite Mog bagir fúañti miliyóre honikka aza nogoríbolla, notákibolla, especially murar uzu, zonor uzu zadden hoilé nozaibólla. Kiyólla hoddé hoilé ARSAr torfóttu zodi hámla goredde hoilé zirif Mog terrorist ziín niki asé de asé ín more fán, awam pablik nuksan no fán. Buijjó niya? Te ítara zodi ekku fúañti zadden hoilé already onorá hoi faro Mog bagi zalem ókkole ehóno thaimor mazé uniform zibá asé íba bicí hom fine. Te barir mazé hoitó sailé Mog bagir fúañti miliyóre honikka aza nogoríbolla, sófor nogoríbolla mana goijjé diriya, buijjó né? Te hás gorí óre bái ínol endilla maramari Busidongor mazé óiye hoddé zana giyé kessú. Ínor babote aijjó kessú 100% yekinor sáte aijjó update no fai, kessú faiyí, faileyó ínore onoráre añí adamuli hísabe hoi no farir. Te lekin, Ruáingga koume zodi sóiyi sóiyi Ruáingga koumor hókor tonzimottú nelai dedden hoilé, e thaimor mazé one social media zoriya onorá automatic bekkúnottu zani faribá. Te ehóno thaimor mazé Arkanor mazé Mog bagi ókkolor torfóttu already beca beci line ókkolore bondo gorí felaiyé, añárar Busidongor mazé uddúa. Ar Ruáingga koumor ziín niki internetor connection ókkol asé de asé, yáto códorainna kolor ín uddúa beca beci ehón komzur ói giyé goi. Te hísabe zani no farir, hás gorí óre kessú Ruáingga koume dua goijjé, ziín niki Ruáingga koumor ducmon ókkol asé de asé, ín loi mukabela goredde eçé, Ruáinggar ziín niki hero báiyain ókkol asé de asé, ítarare Allaye kamiyab goríbolla bóli, ducmonoré tobah goríbolla. Already ARSA tonzimor báiyaindor torfóttu Mog bagi ókkolore zodi sáf fúrai feli no failleyó, Mog bagi ókkolor dilor mazé hóf zibá asé de asé, íbaye, mani Allaye kayem goráiye de dahá zar. Buijjó né? Mog bagi ókkole rastattú aza goríte, solasol goríte, beci hoilé beci dhoora, yar age ítara solasol goitté, truck gorí, ikká ikká gorí, óre endilla gorí, beci ítara uniform tuniform fini mani hángam daháiyóre solasol gorí. Toh Ruáingga ókkolor torfóttu ehón hoódde motafe Mog bagi ókkole aza goríbar cómot mazé códorainna awam pablik ókkolor dhoilla gorí óre fúañ tuwaiya, beng tuwaiya, agura húda moni mokkúdun ókkol asé dé, íinor dhoilla gorí, endilla gorí óre solasol gorór hoódde direct kiyólla ARSAr dhoore hotún no hotún mazé jahannamot foóñsai de hoi no fari en hoiyóre. Te yar bade already onorá social media mazé uddúa dekór, hár ekkán lekalekir mazé ARSAre target gorí óre ítara lekaleki goré de. Kintu sáf gorí dahá za de ki ARSAr hóf tarár dilor mazé hondilla giyé goi de yían aziya. Te háir gota hailiya foóru 18 tarikor din ratiya der gónta hañsé hañsé zibá maramari diyé de asé, Mongdur Turain hoóde zaga yíanor mazé endilla 10 zon hañsé hañsé already Mog bagi jahannamot giyé goi, ar beci beci gali óiye hoódde yían zana giyé. Yar bade bái ínol Mongdur aró kessú hóbor, Mog bagi namor Mog terrorist ókkole goto bosórottú dóra dóri óre beca beci Ruáingga ókkolore Busidongottu óite, Mongduttu óite, bolazuri dóri dóri óre hoyek din military training diyóre, hátiyar dóraiyóre ítarare dhál hísabe estemal goijjíl de. Endilla bútore ítarar family member ókkolor torfóttu kessú report wagera zanaiyé de motafe. Toi endilla beca beci Ruáingga ókkol, Busidongot óite, Mongdur mazé oite Mog bagi ókkole ítararé dóri logiyé dé, é dinottú dóra dóriyoré aziya foijjonto ítarar fuainde adde, beçainde, báiyainde aziya foijjonto kol gorí no aiyé nizor femilir hañsé. Yar baade nizor femili ókkolor torfóttuno tarár hañsé kessú maincór hañsé kol nombor tombor tákileyó kontek gorí no farer. Aziya mani gaib ói giyé goi, hoçé giyé goi, hon halotot asé hoi no farer, arek endilla hoódde zana giyé. Yar mesalor toror hoito zadden hoilé endilla Mongdu mazé ziyán niki Gancong hoiyóre fara asé de asé, yíanottú 30 zon hañsé hañsé Rohingyar nojuwan fuain ókkolóre logiyé goi de Mog bagi ókkolór torfóttu goto bosór Epril macór 1 tarikóttu dóra dóriyoré. Toi ítarar yó honó hóbor sóra aziya foijjonto, ítarar honó kontek nai, kessú nai, buijjó né? Yar baade Mongdur ziyán niki Kiyari Farang asé de asé, yíanottúno endilla goto bosór Epril macór 5 tarikóttu dóra dóriyoré endilla 11 hañsé hañsé nojuwan fuaindóre logiyé goi de, ítarar aziya foijjonto honó hóbor nai. Yar baade Nakkúrattu 20 zon hañsé hañsé logiyé goi, goto mani Me macór giya 8 tarikór din. Ítararó honó hóbor nai. Yar baade endilla aró ziyán niki Ócinca hoiyóre fara asé de asé, yíanottú endilla 27 zon hañsé hañsé nojuwan fuain ókkolóre logiyé goi. Ítararó mani 2024-or Me macór 15 tarikór din eriya, buijjó né? Ítararó honó hóbor nai. Te endilla hoito sailé beci hoilé beci asé, aró endilla siriyal hísabe dóri onorá aññí dóri dóri hoidde hoilé beci hoilé beci asé. Te endilla Busidongottúno cót cót Rohingyar nojuwan fuain ókkolóre Mog bagi ókkole bolazuri dóri dóriyoré logiyé goi de, zinor mazé gura gura fuain dó asé, buijjó niya? Te ítarar femili membare aziya foijjonto ítarar loi honó kontek goríyoré no farer. Te ítara mani hon halotor mazé asé, ítara ki zinda asé ki duniyar mazé nai, ar hon halotor mazé asé, nizor femili membar ókkole beca beci sintar mazé asé de dahá zar. Yar baade ar edún Rohingya koumoré endilla gaib goijjé de, nuksan goijjé de, ziín niki asé, iínor mazé beca beci tabbe ókkol ziín niki asé, fara fara, ítararó beci hát asé de dahá zar. Te ítara mani ki nohó, Mog bagi ókkolóre serang ókkol donor zoriya, haror mazé hoó fua asé de nojuwan. Yar baade hondilla hondilla de, keén keén de, íin ítara les ókkol donor zoriya Mog bagi ókkole zaga motafe zai zai dóri dóriyoré aziya Rohingyar fuaindóre endilla goijjé de. Te hás goríyoré Rohingya koumor torfóttuno iín zodi honó hóbor no aiyé de nohoilé ítarar uore ziín tabbe dalal ókkol asé de asé, ítararó honó háir nai en hoiyóre Rohingya koume hoódde dahá zar. Buijjó niya? Hás gorí ziín niki tabbe ókkol asé, ítararé tuáñra dómki di no faribá sirif, buijjó né? Ítararé, ítaralla bisar no, dómki no, bisar adde dómki tuáñre uore ki asé sáza. Endilla sáza diya foribó aziya, tabbe dalal ókkolor zoriya aziya Rohingya koumor báiyain ól e hálot óiye de. Buijjó né? Rohingya koumottú tabbe dalal ókkoloré kiyólla dhora foredde, kiyólla baha foredde. Buijjó né? Uggwá códorinna awam pablik ókkolor de hoilé, kessú gorédde hoilé tuáñra ki ki gorí faro? Tabbe ókkol íinoré dóriyoré gaib gorí félano foittó. Aziya tabbe ókkolor zoriya Rohingya koumor hálot endilla ódde. Aziya añárar Arkanor mazé dekíle bála bála mastoror namor manúic, Mongdu mazé bála bála moloir namor manúic ókkol, moloir nam dóille onorá hoi faro hondilla hondilla hon hon zagar mazé, buijjó né? Kessú moloi ókkole social media mazé gola thani thani waz goré, ar edíkka tó Mog bagi ókkol dalali goré, tabbe goré, bolazuri Rohingyar fuaindóre dóri dóri, dhoilla borilla kisímor asé né gorí gorí, endilla hálot ókkol gorédde endilla uddú asé hás gorí. Te báiyain ól, Rohingya koumottú tabbe dalal ziín niki asé Mog bagir hémayotdar, íba moloi ók goi, mastor ók goi, awam pablik ók goi, buijjó né, gona no forer, tabbe hoóde íte dalal, buijjó né, ítare kessú hoó no foribó, íte Rohingya koumor jane ducmon, aziya íinor zoriya Rohingya koumor hálot endilla foijjonto óiye de. Buijjó né, aró hoto bosór sobor goríba, aró hoto bosór ítararé moka di diyóre tákiba. Buijjó né, aññí honíkkare mari félto hoóidde no saiyó. Buijjó né? Mari félattú aró boro sáza asé, zindigi bór, kiyamot bór, more foijjonto óide ítattú monot táke de. Endilla sáza di fare íinoré, buijjó né? Te báiyain ól, añárar Busidongottú kessú hóbor faa giyé de asé. Te Busidongor mazé Mog bagi ókkole Rohingya koumoré beci hoilé beci hóiran ókkol gorédde dahá zar. Zeéñtte dóra niki Busidongoré Mog bagi ókkole kobza goijjé hoiyóre gura Busidongoré fura de félaiyé. Yar baade dhoilla borilla drama ókkol gorí gorí ziín niki kobza goijjé hoódde asé, yíantu dóra dóri. Te ehónor thaimor mazé noiya noiya mamala ókkol gorédde dahá zar. Mesalor toror uore hoito sadden hoódde hoilé, yar age Busidongor mazé endilla kessú dhakor makor mobail tobail accíl asé. Yar baade ar kessú maincé mobail tobail estemal gorí faitto sur hamur hoilé. Bolke Mog bagi ókkolor torfóttu ya mane harek internet ogaira, line ogaira block gorí di baade direct saf saf goríyore fara fara warning ókkol diyé de dahá giyé, farailla manúic ókkole hoiyé de motafe endilla luma internet yar baade mobail estemal no goríbolla mana goijjé, direct haram en hoiyóre ítarare. Buijjó niya, dhakor mobail uddúa estemal gorí no faribó en hoiyóre. Te yar baade endilla binna azinna sobattú dóra dóri óre, binna soba baze foijjonto karfiu lagai diye hoódde zana giyé, farattú nela gola gorí no faribó Rohingya ókkole. Yar baade Rohingya koumottú ziín niki motorcycle asé, yar baade but tut asé de asé, íinoré yó no solaibolla buli óre mana goijjé Mog bagi ókkolor torfóttu ejazot nái en hoiyóre. Yar baade endilla ziín niki fara ókkol asé de asé, endilla fara ókkol íinoré endilla dui tin dhái sair dhái mili mili óre endilla sóolibolla buli óre, hefazot goríbolla buli óre yó hoiyé de asé. Sóolon hefazot goron mani ki, Rohingyar bútore ziín niki bak ókkol asé de asé, bak ókkol íinoré mani rukon, buijjó niya, yáto yé báiyoré báiye mara bon, endilla ari. Buijjó né ze? Te íin baade yó endilla aró beca beci fara ókkolor mazé, ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkole mana goijjé de asé Rohingya koumoré endilla solasol uddúa limit hísafe banai félaiye. Buijjó né? Hoddúr foijjonto zai faribó de, hoçé foijjonto zai faribó de, keén keén gorí faribó de, ar ki ki gorí no faribó de, direct endilla ókkol hálot ókkol giyé goi. Yar baade Mongdu Busidongor mazé ar beca beci fara ókkol Mog bagi ókkole furat de félaiye, Rohingya koumoré wapes nizor góror mazé zaibolla, Rohingya koumottú zaga yó nái. Yar baade kessú kessú zaga ókkol, fara ókkol aijjó foijjonto baki asé de asé, fara íin furan no dileyó. Te íinor mazé zaiyóre Rohingya koumoré beca beci e zalem terrorist ókkol íine dhoilla bodhoilla ilzam husuri ókkol lagai lagaiyóre Rohingya koumottú dhoilla bodhoilla zulum sitom baade gunari ókkol lor hoódde endilla zana giyé. Buijjó né ziya? Yar baade endilla ar saf saf goríyóre hotágano bar bar ítarar torfóttu hoiyé hoódde zana giyé Rohingya koume luma internet yáto mobail estemal no goríbolla. Buijjó niya? Luwat fadde hoilé dekíle, ziyót dekí yó mazé sidá guli mari mari félaibo en hoiyóre dhómki uddúa diyé hoódde endilla zana giyé. Yar baade lasottu arekkán hóbor, zibá niki Cinar ambassador asé de asé, íte endilla goto haliya binna Bangladecor zibá niki foreign minister, zibá niki Muhammad Touhid Hossain asé de asé, íbar loi zaiyóre uggúa endilla mocuwara miting goijjé hoódde zana giyé, zibár mazé Cinar mazé dóra goríbar babote, yar baade Cina adde Bangladecor ekonomir babote, yar baade Rohingya koumor hálator uore yó endilla ítara discuss ókkol goijjé hoódde endilla zana giyé. Ziínor mazé niki especially Rohingya koumor ziyán niki hálat asé de asé, yíanoré bodolibolla, Bormar decór ziyán niki democracy asé de asé, yíanoré wapes bek kaim goríbolla, aníbolla. Yar baade Rohingya koumoré wapes, mani ki nohó, nizor decót farar mazé wapes bek gorí faribólla, mani hálat ókkoloré sutaribolla bóliyoré dhoilla bodhoilla kisimor endilla discuss ókkol goijjé hoódde yíanor babote zana giyé. Te yar baade bái enol aró beci lamba gorí asé, hoitó saádde hoilé. Te Bangladecor hókumotor adde pablikor beci beci cúkuriya, mozlum Rohingya koumoré sahara dedde, Rohingya koumolla bóli kucíc goredde yíanolla bóli. Lekin Rohingya koumottú e hotágan báfa foribó de. Cinaré buzái, duniyar Europe country ókkol itaré uitaré honíkkaré buzáiyoré Rohingya koume wapes zai faribá né, nizor hók faiba hon lage né? Uggúa mesal dom onoráre, zetará niki dhemak ola asó ar duniya sinó, ítara buzíba. Rohingya koumoré zulum goredde zalem ókkol ziín asé, ítara óite. Yar baade aró oinno oinno fosim Arob dec ókkolor mazé musolman ókkolor uore zulum ódde hoi faro onorá. Endilla dec ókkol mozlum ókkol ziín niki asé, ítarar óite, Rohingya koumor óite, hodún hodún dec asé de duniyar powerful dec, ítara uottú beci modot goré, fet furani dahá, háiddo de, ítarar decór mazé loiya loiyaré citizen ot dóre, buijjó niya? Ar edíkkattú ítara ki goré, ziín niki mozlum ókkoloré zulum goredde zalem ókkol asé, ítararé hátiyar ókkol ó beci. Buijjó niya? Te onorá só, edíkkattú hoitó sailé, gasór guijjar mazé faní di, guijja haçiyóre uottú faní de hóde hálot endilla. Buijjó né? Étolla bóliyoré duniyar honó decór ikká, honíkkar uzu añára Rohingya koumottú acá borosa goríbar nái. Aziya só Mondhut óite, Busidongor mazé óite, Arkanor mazé, aró oinno oinno zagar mazé añárar ziín niki musolman bái boin ókkol bosóti goré de asé kessú, ítarar uore hondilla zulum, buijjó né, hódor baára, limitor baára, yar age military ókkole, Borma ókkole ziín niki zulum goijjíl de asé, e duggún, e duggún 10 suduna, 100 suduna zulum ókkol Rohingya koumor uore Mog bagi ókkole cúru goijjé. Buijjó né, aijjó Arkanor mazé larái gorédde, aijjó furafuri completely kobza no goré. Buijjó niya? Lekin Mog bagi ókkolor zulum din bodin hondilla gorí bari aizargói. Te étolla bóliyoré nizor koumoré basaibólla Arkanottú, Rohingya koumottú be kucíc gorá foribó de. Keéngorí gorá foribó de, tuáñra hoi faro, dahái diya no forer. Assalamu alaikum.